2 dia pa nos a trata e begroting 2023 pa loke ta trata mi ministerio, Ministerio di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asuntonan di Adulto Mayor, y conhuntamente cu Minister Oduber nos a haya oportunidad pa contesta tur e preguntanan pa loke ta trata e parlamentarionan di e fraccion di coalicion. Y mi mester bisa cu preguntanan skerpi, preguntanan cu mi por a haya oportunidad pa trece claridad na e maneho cu nos ta hibando pa loke ta trata varios di e temanan y departamentonan cu ta cay bou di e ministerio aki. Y mi mester bisa cu e tema di integridad awe a keda sobresali, mirando cu casonan cu ta tumando lugar rond di pa loke ta trata politiconan, politica na Aruba, ta crea e percepcion kisas cu tur politico ta mescos. Y p'esey netamente riba e tema di integridad awe mi por a haya chance pa elabora detayadamente kico tur BIA ta trahando riba dje y kico tur e ministerio ta trahando pa loke ta trata cera e loopholesnan cu kisas den pasado crea oportunidad pa actonan cu no ta cuadra cu e richtlijnen di integridad tuma lugar. Ora mi a asumi e posicion como minister, mi no tabatin ningun base legal pa atende cu ora ta trata integridad, solamente mi, pa loke ta trata mi balor y normanan, mi sentido moral contra e sentido moral di otronan. Y awor cu nos a crea e basenan legal pa asina cu e integridad por wordo carga pa e aparato publico, pero tambe nos ta creando richtlijnen pa asina cu sector priva y tambe nos como ciudadano tambe por tin aspecto y factor di integridad. Y mi mester bisa cu e reaccion y contestanan cu mi a duna na parlamentarionan tabata a cay den bon tera, so nan tabata satisfactorio cu e informacion cu nos a brinda y m'a haya chance pa elabora riba varios di temanan cu ta bibando den nos comunidad, entre otro Selimar y Saba, y aki nos a duna perspectiva, no solamente di trahadornan, pero tambe na comunidad henter, kico ta e pasonan cu nos ta tumando pa asina cu nan engrandece e servicio y engrandece loke nos a bin ta haci pa e manehonan cu nos ta hibando.